Assam Skill Development Mission pen ove kimi atum aphan varsai kimi kevan. Musalangdiang LP lapen ME School thangnat ta kachingthur ave. Lapen Disobai Peace Club Knockout Football Tournament angdung kiti mesen pen kapachun. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sarim Tisso, non birta angton pen arju-ik tha. Assam Skill Development Mission pen ove kimi atum aphan chiklo jonthom an akejoi pen mobile repairing lapen makeup artist kacharli avarsai non kevangji Phaikuni niphai 26 arni pen pangcheng ponpo. Karbi Lo Charli Asong Conference Hall along lahai avarsai kethan ponji aphan sikdang pon-etlo. Laso ateng Phaikuni niphai 23 arni Diphu Government College Assistant Professor Philip Taro arideng pensi ingpu ponlo. Laso asai along Karbi Lo Charli Asong amaiphu Bijoy Bey lapen SPOC Purno Tisso atum ta chetongdun. Assam Skill Development Mission pen akemang pon lake ove kimi atum aphan methang akeng kacharjap thekji aphan pusi athepi en ponlo. Laso along men kachethap anam ta akejoi lapen achiklo anam ta akejoi pusi pachini pon. Chinthong constituency kaparlo Musalangdiang LP lapen ME School along kitun kedang ahem kirupo lapen school along kenangsot ahormu anta akave abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council Primary School asai kam pen aningkanvang ta LP School lapen ME School aphan tangka pathik pon. Seta Karbi Anglong angkang ke-ongdung school along ke desk bench anta kave saide. Lasonsi Musalangdiang LP lapen ME School along kadure dunkoklo. Laso anchot ta kalilang, midday meal ahem mate osomar atum aphan kecho ason kitunpi ahem anta kirupo. Laso school along thanbang kadure lapen thanbang sitame kedamde ongmunak. School along chowkidar asai keklem abang ta ave. Lasi lahai akesung aputhak Karbi Lo Charli Asong amaiphu Bijoy Bey pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kelang ardi kipi ponji aphan kachiningri pon pado. Kavethu puthot, alangtum puthot, dak arat aphan development vanthu pu amen pen. Isi abangke lalo dak jitu midday meal jitu ahem, ada mangso jitu store ahem abangke totally ahem abangke kiru ason mandelo, hadak useless ason manlo. Lasi halaso ahem khenu dak along sitame, ladak puthot akimi kimthu pen laso ahem kepamesen aphan klem nangji pusi dak arat atum nangchuri dudulo. Lapen ke puthot ladak kedo teacher quarters tame ave, lapen ke laso along chowkidar jitu a-post keklem bom ningkan hini pen aphrang pen chevojuilo ponsi halaso post non ta vacant lang. Laso vacant ajok dak master atum si hala, dak laso post ke fill up le jok master atum si amena chowkidar akam abang cheklem nangrong. Lasi labang ningduk meme alam. Lasi laso ajok Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame apor en epin pen halabangso dak chowkidar post tame fill up nangji. Lapen danglok most important alam abang lalo je Karbi jitu alam kepangdangji pu amen pen Karbi Anglong Autonomous Council pen jitu appointment kipi labangso language teacher lake kemesen alam lo. Bonsitame pini itum thekdam longlo je along kaprek kaprek Karbi Anglong along adim je alanglitum teacher atum duty cheklemkle ajok ilitum Karbi alam ko-an ma kepangdangji lapu-an ingdangde ason thekdam longlo. Lasi pini dak ta nelitum thekdam longlo je labangso language teacher alangtum irregularities a-duty abang ladak rat atum nangpaklanglo. Lasi neli choningri nangtum je labangso IS Inspector of School pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council jitu alangtum competent authority lo. Lasi alangtum laso aputhak non tongsekot sitame labangso aputhak alangtum sai dengpon nangji, kenangsot asai dengpon nangji, dak arat aphan isi kemesen kangthur kevanji aphan pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen appeal ingtung. Bornirja Sub Center Register Phaikuni niphai 21 arni ingbodet. Lasi kelong abang aling sitame ning keme pen ANM Sangpi Nirupama Taropi arideng kipithuji aphansi ning aklong pen kachingri pon pado. Balipathar MPHC kaparlo Bornirja Sub Center along ANM Sangpi Nirupama Taropi alangli methang asai mate duty kachedam bom ahut Lakhijan pen labangso a-register motor aphi along vek pondongsi tovar kedam bom ahut Bornirja Sub Center a-register konat niklo tekangbo. Alangli puthot nangachirui thusi tovar suding chirilo seta longledet. Lasi alangli pen alangli hem asor atum ning aklong pen kelong abang aling sitame ning keme pen lapen monit hejan kachinghon amen pen mobile number 09668885222 kalite 04356556365 labangso number along kapachiniji aphansi sikjit pen kachiningri pado. Monit do-an ta ning keme et saide. Lasi labangso register kechelong thuji pusi alangli ning chepathedam puta pherangke atum pen pachinidun. Non malomso apor aphan birta amung tonpon sinang. She is strong enough to stand alone and brave enough to answer every question. She always walked like she deserved to be the right where she is. She dresses like she expressed through her choice. She crowned like a princess of the region. It's time for you to be where you should be and get your direct entry to Miss Assam 2021. Miss Karbi Anglong 2020 Mega Audition, 13 December 2020. For registration, log on to www.misterandmisskarbianglong.com. Mr., Miss and Kids Karbi Anglong events are also happening for the very first time. For more information, contact 8638902207. Miss Karbi Anglong 2020, presented by Kajir Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society, sponsored by Kopli Family Restaurant, Jubuhu Sport Lounge, Atur Advertising, Dreams Character, Nitya Jyoti Opticals, co-powered by Sparks, The Ultimate Fire, Tokjir Cinema Production, and Meet and Eat Family Restaurant. Miss Karbi Anglong 2020, only on KAT Television's network. Komantu neke nanglitum ahem ta komatne abangphu abangphi sodetlo pulotangte ajo phirlo dawai daru kiri kasiksak dokok titi ma? Non pen ke nanglitum thangta matha nangnelo. Alon Medical Store, ladak nanglitum longji 24/7 mate ajo anerlo sitame dawai longpon-ikpo. Lasi humri-iktha Diphu Medical College athengno Karbi Anglong along kechengsi 24/7 Medical Store. Alon Medical Store, visit the store now. Any occasion le nanglitum vang sitame ladak ajat a hairstyle nanglitum keklemji ning hangling ta longponji. Kadokave ta Claret Beauty Parlour along vang pen nanglitum ning kehang aling a hairstyle sitame longponji. Program ahut nane, birthday ahut nane biya ahut a hairstyle. Claret Beauty Unisex Salon, the beauty that give you style. Available services are like health spa, threading, manicure, pedicure, facial, etc. All type of makeup and spa. For more info, visit near Central Bank ATM, near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongbe Road, Karbi Anglong, Diphu. Dihin Amophit puthot birta along vangthulo. Kedamtang Phaikuni niphai 22 arni Disobai pathu aklam along Disobai Peace Cup Knockout Football Tournament angdung kiti kapathu mesen pen kapachun pon abirta KAT News asahem along birta nangpale. Kedamtang Phre niphai 28 arni pen kadokave teran 32 atum pathu ponsi Phaikuni niphai 22 arni ong angdung kiti kapathu pon aterang atum lake Recho Hidi FC lapen Jirsong FC atum angbongsi pathu ponlo. Penang an kapathu pen Recho Hidi FC atum kapathu mesen ajok goal 2 pen Jirsong FC aphan parem ponlo. Angdung kiti kapathu along aluhi aman pen Arbilo Charli Asong dunmeiphu Budho Terang, KSA klembangphu Ratul Teron, Langmili Beat Officer Renuka Terangpi lapen ongdung kethe kedung atum chetongdunsi Disobai Peace Cup Knockout Football Tournament mesen pen kapachun pon. Pini abirta abang lapu-an si ingtoniklo, dome thakme, kurvangthu.